Wyobraź sobie, że budzisz się nad ranem z uczuciem, którego nie umiesz nazwać. Tak jakby ktoś duplowej nocy položil si ni duplowej dłoni od nieznań przedmiot i poprosił, byś go kronil, choć nie wie spijąco. Czujesz jego obecność spać skóro. Wspomnienie sznuro spodošije na odlomki. Lil duplowej środku zostaje cicegi oho. Tak krótce, że wystarczy holosz cojniko, baj peklo. I właśnie wtedy pitonie wbijo sije jak ciern. Co, jeśli to nie BYL przypadkowy film twojego mózgu, lecz wiadomość. Zanim wejdzie mi duplowy glob tego sekretu, zotrzi moj sije tu zemno. Zasubskrybuj kanał i zostań do końca. Nie dlatego, że tak sije mówi, lil dlatego, że dzisiaj rozbierzemy SNY do golej kości i zobaczysz, jak mogą przeorać twoje myślenie, twoje wybory i twoją odwagę. SNY nie eszo szalonem, duplowy, którym elegancko sije witami i grzecznie rozmwijami. SNY eszo dikim polem, na którym twój wewnętrzny wędrowiec rozpala ogień bez pytania o pozwolenie. Nie trudno zjeść śmiok sije ze sznów jako z kaprysów w chemii, i rósnie łatwo zjeść cycie jako bożkie listy. Prudo, jak zwykle, nie lezi po środku, prudo sześć krowedi. Nicze powiedzi olbi. Zaprziozny sije ze swojo silo duplowej sznoc, tak jak oszwojost grizo, bu wtedy przesztonie cie pozeroc, o zocnie si niż luzic. Teo nie zenoci, że momi wierzyć każdemu obrazowi jak dogmatowi. Teo zenoci, że momi przesztoc traktuot siebie jak turiste w własnej dusi. Pozwól, że zaproszę cie DGRY. Przez wiele zróbmy coś radykalnego. Wyobraź sobie, że każdy twój sen, nawet ten absurdalń, duplowy, którym biegniesz bez spodni przez dworzec, albo ten duplowy, którym zebi kruso sije jak kredo, gdzieś cuim, nieporodnym lisztem od ciebie do ciebie. Lisztem, który nie zna gramatyki linearnego dnia, bo nie musi. SNY nie moja zegarka, nie szprzotojo pinio sobie i nie zoštvijojo podpišu. I dlatego mówi mi, teo tylko sen. Zilg tylko sen, biwo zbroja, któro zaklados, zebi nie cúc, że coś sije duplowej tobie wyrywono powierzchnie. Kiedy mówi mi tajemnica sznów, SLY SZY duplowej tle echo starej modrości. Odwirocny duplowej delfoc wpijot slopów, którzy septoli nad kojszko, zebi nie zbuzic z YCH wizjodel. Lec nicze nie lubil kopleniów tajemnicy. On ciol, BY sem stol sije wirocnio. Nie duplowej szensie przepowiadonio przysłości, tylko duplowej szensie posiadonio odwogi, baj potrzecno wloszno tworc bez moszek. SNY eszo lustrem, duplowej którym wizis majni, jakie robis, GDY myslis, że nikt nie potrzi. Jeśli te tworc odrzucos, što jest sije niewolnikiem dnia. Jeśli jo przymujesz, zocinos BY autorem. Pełnej nocy śnisy nie sije, że wśpinos sije pinio szodoc bez końca. Wies, że na górze i coś, żeszt, lil szody sije powtarzają, Pietro ze Pietrem, i tylko si oborthe jej boli, o powietr ze robi sije cieskie. Buzis sije ze pocuciem nie do koncenio. Rono siego spijo telefon, zolewosci se powiadomieniami, i już pijo klopocie. O jednak szody wracają duplowej mysloc, jak muzyka, której nie umies zatrzymać. Ten sen nie oznacza czegoś, duplowej prostym szlonikowym szensie. On ujonio STY twojego zycio. Twoje dni eszo szodomi bez okna, twoje jeskze moment, zamienio sije duplowej miesziace, twoje kiedyś zacne, duplowej rytual. Sen nie mówi, zrób teo i teo. Sen mówi, spójrz, jak chodis. I teo zjeszt pocotek przemioń. Zamiast pytać, co teo zenoci, pytasz, co teo robi ze mną. SNY, uważaj teraz, eszo treningiem odwogi. Duplowej sznoc ucis sije umierać moimi śmierciami. Wszkidem, porosko, konfrontacja, rosztoniem. Duplowej nie możesz zaryzykować geszt, którego nie zrobisz no i wie, bo świat potrzi. O skoro możesz teo zrobić duplowej śnie, zenoci,
Zöe duplovej tobie istnieje jusszájesko neuronálna, ktorá teo potrafi. Nie dešt vytorto, nie dešt autostrada, sil dešt. Tvoj veunetrzin zorotuštro šiedino škole i ušmiec ho šije. Vizis? Mozes. Prajblem zocino šije osvicie, kidi tvoj veunetrzin policjant mówi. Nie vypodo. I koj teatr odvogic hovo šije zöo kurkno rožotku. Ješli viec pitos, joki šekret próbujo zdrodiť sinni ešen y, odpoviem tok. Pokazujo, ile falsajvic gronic zöo akceptuoleš zöo svoje. Gronic vymysloňť przezlek, przez cudže ocekivánio, przez tvojo przeslošť, któro kocho miec oštotnie šlovo. Šni sinni šije, zöenie Mozes krzicec, už to zoklejone, gordlo zélodu. Buzis šije i movis, glupi kosmor. Ojo poviem, teo kvicenie duplovej rozpoznaniu, zöe kosiennie rezignuje z jej vlošnego glošu, Bóg to škiedis naucilcie, zöe i beddie klopot. Nice v biotu spile. Sten šije ty, kim dješteš. Sen pokazuje sinni miejszce, duplovej ktorým przeštole šije stovoc. Silnie idealizuj mi. Sen nie djeszt koznoziejo, žešt oktorem. On gro symbolem, porodio, groteško. Potrzebuje z cierpliwości bodáco i bezkselności orčť, zeby go zrozumiec. Cierpliwości, bo trzeba wrococ do moćwów, szprúzioc, kiedy šije powtorzojo, co je vycvolo. Bezkselności, bo musi spocvoliť šobijeno interpretacie nie autorizovano. Niemo univerzalnego šloniko šnúv, ešo tylko tvoje powtorzalności, tvoje nopiecio, tvoje prognienio. Jeśli komuś sznišije voz, moze teo byc štrec. Pozodonie, modrošť lub cviklo skenozej dokumentu przyrodnicego obejrzonego przecznem. Voz žešt pušť, dopóki nie dotknies go vlošno historio. Duplovej prokce vyglodo teotok, zocino sprovodic diejennik. Zopišuje z ešen y zoro spiňo przebudženiu, bez edicí, bez poprvionio logiky. Pierw se dni ešo toporne, zošto je duplovej pomieci jokiš cien, kolor, ni viek. Potem co špeko, zocinos cvitocko lesini, dialogi, gešť. Vajn duplovej tobie byy zose, tylko nie mioleš dlonic hdrcvi. Zej zejennikiem pojvio šiemopo. Vizis, które motivi vrocojo, jokie emocie im tovorciso, kidi duplovej ziciu rošnie cišnienie, o kidi špodo. Teo jok odnolesk nototki poprzedniego šije bije, rožione duplovej co šije. Nice uci, zöe interpretacio teo oktvoli. Nie cekosno autoritet, što je šije autorem. Kidi viec citos svoje noce, pomietoj. Nie sukosť prúdy absolútnej, bótaj nie ištnie je duplovej šprovoc tok miekkiť i zy duplovej ch. Sukos uzitecnej prúdy, interpretácii, któro cviekso tvojo moc, tvojo jošnosť, tvojo odpoviediolnosť. Zlo interpretácio žešto, któro robí zej ciebie ofiore. Šnilo mišie teo, viec nic nie moge zrobic. Dobro interpretácio podpolo sinni oci. Škoro šnilo mišie teo, moge diš zrobic krok, którego šije bolem. Viobroz šobije teros seno upodoniu. Zocino šije nie vinnie. Jedie svindo, drcvi šije zocinojo, podlogo zöniko, spodos. Šerce zrivo šije jok ptok duplovej klotce. Buzis šije zej ucuciem, zöe sviot osolol. Duplovej ciogu dnio krocis oštrozniej, tvoje ciolo pomieto przepošc. Co mówi ten sen? Nie mówi ktoś cie zdrodí. On mówi, tvoje zöeufonie du podlogi žešt pekniete. Podlogo teo nie lúzie, podlogo teo tvoje poštví. Co dišioj traktujes jok ocivištošť, o duplovej glebi nie vierzis duplovej teo oni troche. Moze vlošno kompetencio, moze prvodu bledu, moze przekononie, zöe volno sinni prognoc. Upodonie teo przipomnienie, zöe mozes zbudovoc inno podloge. Grupso, dreuniono, mozeš prezisto, toko, któro ugino šije, o nie peko. Zöo uvostez, jok cesto ešen y domogojo šije ciolo.
WZIN deštež mi cesto od sáji W góre. Myslí, šlovo, ekroň. W noci ciolo vrocojok nie prosoň gošc, ktorý mówi, pomietos mnie. Biegnies, toncis, volcis, kochos, spocis šiej buzis. Nietzsche pise o tonku jako metaforze afirmocizicio. Sen zještskeno, no której szprúďos, CZY potrofis toncic vlošním ciezorem. Vizis, geije deštež špiech, geije grzeznies, glije tvůj krok štoje šije cuzislovem. O škoro juz vies, mozes noštepnego dnio vibroc inne bojty. Nie te, które krepujo, tylko te, które dojoškok. Przejs mi glebijej. Dešt pewien rozoj sznów, które wszydliwie zomioto spajt divon. Esen y ošile. O ty y, zoe KRZY CZY i sviot milknie. O ty y, zoe przekroczos granice, której nie wolno. O ty y, zoe twoje tok, dešt jok mlot. Bois šiejc, bo WZIN naucile šije BYC rožodni. Izil WŠnoc przesztojes BYC figuro z prospektu. Nietzsche powiedzi teo esho esen y, które przywrocojo sinnivole moci, nie pio teo, zebis terrorizoval inc, tylko pio teo, zebis przesztol terrorizować szomego šiebie. Volo moci W twoim ziciu teo nie dominacio, teo iniciacio. Teo zdolność powietjenio. Teo jo decajduje, co znoco moje došviocenio. Zeo uvoz, jok zemienio šije tvoje mislenie, kidi traktujes esen y jok partnero, o nie divoko. Zönikotaj bezrodno ironio, któro koze sinni wszystko kvitowocno, šmiesnie teo vislo. Pojvio šije cuj realizm, nie vibieros miedi mogio otvordo nauko, vibieros proktke, któro dejolo. O dejolo teo, co cie wzmocnio, co cini cie borthi jej szobo, o mniej reoktuń cieniem cin snorroci. Jeśli sen poczuwo sinni obroz, który policie W policki, nie uciekoj. Zodoj mu pitonie, nie jok ucen koplengowi, tylko jok wojusnik drugiemu wojusnikowi, cegot ceskud mnie. Zwivis šije, jok cesto odpowiesz przic chodzi jako prosto decajzionoj vie. Zosvonic, nopišoc, odmóvic, zopišoc šije, WY ježci. Obie colem sinzi, zoe ten odcinek nie bedie ešteť zúvoniem tojemnici, tylko proktko. Dlatego podom sinni metode, któro vyrošto z energii niechčego, o jednocešnie štojí mocno no glebie. Teo metodo trzec hrúc húv. Przimi, przetlumoc, przeteštuj. Przimi, znoci uznoj sen zeo materiál. Nie pitoj jeskze, CZY dešt modrý, proudzivý, vozň. Zopisko. Ušiol z nimrono przes 7 minut, zonim sviot cie porvie. Zeo uvoz ciolo, które tem bilo, šlovo, które podi, kolori, które svieci. Nie ocenioj. Przetlumoc. Cili zenojdzie interpretacije, któro cwiekso twojo szprucoszc. Jeśli sznisinzi šije, zoe ktoś odbiero sinzi glos, nie mówlo sztoki. Zodoj dwa pitonio. Jakiej sytuacji WZIN oddaje glos? Co zrobie byś inaczej, choćby minimalnie? Tlumoc bez poszpiecu, lec boć bezlitošn dla narracji, które robią z ciebie dziejecko. Przeteštuj, w prowosnoj wierúc, choćby śmiesnie moj. Sen ošodoc bez konca? Vitni ziš jeden pól Pietro, odvoloj drobiozgový rituál perfekcionisť, który zabiera coś, o nie doje jakości. Sen obroku spodny na dworcu? Zrób dyś coś, co ożlonio cie W szkoli bezpiecznej. Powiesz prude W rozmowie, W której cwikle šijec hovos. Sen ovezu? Špruš, CZY zo twoim lekiem nie stoi szkurcin zokos prognienio. Zrób moj geszt pinio stronie prognienio. Jeśli teo zrobi sprzez TRZY tygodnie, widorzi šije coś oszobliwego. W ciogu dnio zocnie slopot šieno TY, zoemo z W šobieš przymierzenco, który mówi du ciebie językiem obrazów, o nie rozkazów.
Tvoj skepticizm bedie ciol Teo vysmiok. Dobrze. Nie wolc z nim. Zaproś go do stolu. Tak, skepticizm je. Wiem, że wszystko Teo można wytłumaczyć neurobiologio. Uwilio dziś nie buduje religii, buduje sile. Nicze kiwoglowo. Teo jest dorosłość. Nie potrzebuje gwarancji, potrzebuje odwagi. Mówię też o innej odpowiedzialności. Jeśli wejsie jest duplowej rozmowy ze sznami, nie zrzucisz już wojny ze swoje rucino zenoki ze niebo. Koniec ze sznilo misie, że powinnam odejść, wiec ucieklom. Nie. Sen jest propozycja, ty jesteś decydentem. Kiedy interpretacjo sztonie sije olibi, preservio. Kiedy interpretacjo sztonie sije iskro, podluzjo pajd se jolonie. Pamiętaj, każda dobro interpretacjo konci sije ruchem ciolo, nie tylko ruchem myśli. Zotrzymaj mi sije PRZY jednym z najbardziej jej uporciwych sznów, że jesteś spóźniony na pociąg. Biegniesz, bilet duplowej usztoc, wolisko ucieko, peron sije widluzo jak gumo, zegormo zlosliwy uśmiech. Buzis sije odretwioje, znowu nie z dozilem. No i wie lotwo Teo citacjo kolek przed porosko. Zil żeś też innowarstwo. Może biegniesz na pociąg, który nigdy nie BYL twój. Może puskzo z duplowej ruch kolo mosinerie samiennego preušio, baj szpelni od cudzy rozklad jazdy. Nicze drwizy moralności sztodnej nie pio Teo, zebis BYL leniwi. Pio Teo, zebis przesztol cicplen, który nie ma twojego podpisu. Co wiedz gesz twoje? Teo pitonie boli, bo nie ma gotowego rozkladu. Zil sen już si nie powiedział, sztot pośpiec. Rocwo z SNY proroce, nie duplowej szensie ezotericnim, tylko duplowej szensie psychologicznym. Zdorzo sije, że sznis sytuacje, która potem niemal sije powtórzona i wie. Szpotkonie, duplowej którym ktoś powie dokładnie Teo zdonie, wypadek, który ma ten sem selešt. Może mi Teo tłumaczyć selekcjuna uwogo, heuristko, z biegiem okoliczności. I duplowej porzotku. Zil można też zrozumieć, że twój mózg jest mocno do simulacji, która wyprzedziła dzieje i spródoworiąć. Powozne traktowanie snów Teo w współpracy z to mocno. Jeśli duplowej nocy simulujesz rozmowę, duplowej której wresaje mówisz nie, Teo z nocy, że coś ciebie jest gotowo. Rano wystarczy dodać odrobinę odwagi, żeby wariant stal się realem. Dem si nie konkret, kiedy rano zapises sen, dopis jedno zdanie zaczynające się od dziś. Dziś wykonam telefon, którego odkładam. Dziś przez 15 minut będę prekować bez perfekcyjnego przygotowania. Dziś duplowej rozmowie nie użyję szomu deprecjacji. Teo jest most ze nocy do dnia. Bez mostu SNY zostaje duplowym gloc i krozon od tobo jak lagodne widmo. Pociesne, lil nie szkodliwe. Ze mostem stoją sije robotnikami, którzy nosocegi na twoje nowe miasto. Jest ze inny sekret, może najosztrzejsi. SNY pokazuje, które wartości nazywa swoimi, o które tylko rysajtujesz. Wiesz, że wolność jest ważna. Lilszni sindzi sije, że oddajesz klucze obcemu. Wiesz, że miłość Teo nie transakcja, a jednak sznisinni sije, że licis punkt jak duplowej SKRYTY konkursije. Duplowej sejen powies. Przecie z tak nie myślę. Noc sindzi odpowie, a jednak. Nicze uci uczciwości bez litości. Lepiej zobaczyć swoją malość duplowej sznie, niż udawać wielkość naiwie. Bo dopiero Teo pierwsze cieleci. Jeżeli masz odwagę, może spojść jest dolej. Uzi sznów do przebudowy tożsamości. Jak? Kladot sije szpoc, napis krótki list do siebie. Jeśli żeś coś, co dziś boję się zobaczyć, pokaż mi Teo duplowej formie, która uniosze. Teo nie jest carowanie, Teo jest intencja. Twój umysł preuje z TY, co mu podasz. Dostaniesz nie zuse Teo, co chcesz, lecz Teo, co akurat do sije wywignąć.
Rono nie pitoj. Dlaczego nie dostałem odpowiedzi wprost? Zapytaj, jaki ruch mogę dziś wykonać, żeby BYC odrobinę bardziej TY, kim mam odwagę BYC. Toko proco nadaje sens ovet mecocajm snom, nie eszo koro, eszo treningiem. Pomysl o sznie, duplowej, którym spotykać dziejecko, coszem TY, coszem obce. Sejecko żeszt duplowej sznac nie tylko niewinnościo, żeszt możliwościo. Wszystko, co możesz je tobo sztoc, żeszt duplowej TY zejecku. Liliesk nie szkrepowene oceno. Jeśli traktujesz teo poważnie, zacino z duplowej sejen pilnować, bajniesz prezentować swoich możliwości zeotoni spokój. Nice nazywa teo sztowoniem sije, wiecnim jeskzenie. Sen przypomino, twoje jeskzenie, zije. Kiedy zacinos je zdrodjoc, sznio si nie sije pociogi, szpúznienio, broki spodni, kolo karikaturo, którą cije zušdic durucu. BYC może zapitos. O co zöeš nami naprude ciemimi? Zej przemoko, zej wino, zöe wszkidem, który skino oddech. Wtedy właśnie metodo trzec hrucu wrzeszt najbardziej jej potrzebno. Przimi, nie wypieroj, nie udowoj, zöe teo nie TY. Przetlumoc, zapytaj, kogo duplowej sobie ekranizujesz. Komu odmwio z powodu gniewu CZY pragnienio, wiec gniew zostaje wypcnieć duplowej koboret przemocy. Przetestuj, zróbnoj wie echci, konkretny gest, który rozlodowuje tlumione napiecie. Przeproś, pošt w granice, posukaj pomoci, isnoterapie. Sen nie uszprwiedliwio zlo. Sen osztrzego, zöe rośnie duplowej tobie coś, co domogo sije sviotlo. Nice nie jest patronem nihilistów, on jest adwokatem przeobrazenio. Jeśli mo z duplowej sobie wilko, nauc go poluvocno teo, co cie zabio, nie no ludzi, których kochos. Chce, BYS zobocil tez radość. SNY niosza humor, który rozhodjo nose pozorne powogi. Kiedy sznisi nie sije, zöe przemwios do tlumu duplowej pizomie duplowej zöjelone krowi, teo nie tylko lek przed ośmieseniem. Teo tez edukacjo lekkości. Nice kochol toniec, bo toniec żeszt modroszcio, którą nie potrzebuje szlów. Nauc się śmiok ze własnego wstydu. Nie pinio teo, zeby go zignorować, lil zeby go oszwojk. Kiedy rano opowiadasz komuś swój absurdalny sen, duplowej twoim głosie żeszt już mniej leku. Uwozaj jednak, opowiadaj pinio teo, baj rozjaśnic, nie pinio teo, baj uniewoznic. Różnica jest subtelna. Duplowej pierwszym przypadku śmiec otwiera drzwi, duplowej drugim je zatrzaskuje. Zbliżamy się do punktu, duplowej którym warto zadać pytanie, teo bedie noshok, który przebije ciemno zaszlone rutin. CZY nie jest tak, że twoje SNY krzyco głosniej niż twoje wybory, a TY naucile się udawać, że nie SLY ZY. A jeśli przeszto nie jest udawać, kto bedie się ciebie bolborcy jej. Swiat CZY twoja własna bierność. Odpowiesz zjeść brutalno i wycwalajoco zarazem. Najbardziej jej przeraża nasz teo, że moglibyśmy naprawdę zacać ZY według tego, co wiemy duplowej gleby. Bo wtedy kończą się wygodne wymówki. I właśnie dlatego zapraszam cię, BYS został ze mną dalej. Zasubskrybuj, bo duplowej kolejnej cesai pokaże sinsi, jak przelożyć te nocne iskry na system kosjęć decyzji, który zamienia nie tylko twoje myśli, lil też twoje środowisko, relacje i prace. Nie dlatego, że SNY eszo swiete, lil dlatego, że TY stoje się świetokroć własnej niemocji. Zacino się od cisi, tej porannej, którą jest nie wi, że wiele rozkzeko się świat. Duplowej tej cisi twoje SNY eszo jak twierzeto, które jest nie ucieki. Lezo PRZY tobie, ciepl, oddec obok oddecu. Zil jeśli wstanie jest ZBY te gwałtownie, rozbiegno się pinio kotocki zanikno, zostawiając tylko zapad. Dlatego teraz, zanim cokolwiek zrobisz,
Zoston. Zotrzimoj šije duplovej tej gronici. Pomieddiš nem od niem, pomieddi tyem, co juznieš nis, o tyem, co jeskzenies doziles nocvoc rzecivištošcio. Bó teo vlošnietem, duplovej tej voškiej skzelinie, zocino šije nojviekso filozofiozício. Nice múvilbi, teo nie boguje, lec tvoje vlošne przejšcio ešo sviete. Ten moment przejšcio, cvilo, duplovej której sviodomosť vcio z povrotem svoje kotvice, teo jok reviziono gronici, co przivozis z tomtej štroň. Duplovej vieksošci przipodkov odpoviodomí. Nic, tylko zömecenie. Sil prúdo žeštinno. Kozdego ronko przivozis obrozy, które próbujo si ni poviediec. Popotrzie skzeroz. I vieksošc ľudí nikdy ich nie rozpokovuje. Otwierojo oci, zomikojo drcví. Kole zicie špedzojo, odprviojoc vlošne ešenipsilon jok nielegońc imigrantów. Oprzecie z teo vlošnie vajnešo tvojimi najbortej jej nie poproňmi myslomi. Chmi, które nie przesi przes senzure. Duplovej šnoc nie udojes. Nie gros roli. Nie poprvios šiedlo vizerunku. Ešenipsilon teo tvůj veunetrzin sviot duplovej štonie šuruvim, jeskze nie okielznoň przes jezik, przes povinnošci, przes rožodek. Teo vlošnie tem, duplovej tych chodźcent historioc, mieskojo prouzive konturi tvojego jo. Nice múvil, trzebo miec duplovej šobie kejas, baj zrozic tonco co gviozde. I ešenipsilon ešo typsilonem chošem, nie pio teo, baj cies dezorientuoc, lil baj przipomniec, zoe duplovej tobie žeštšilo tvúrco, któro nie potrzebuje podzvolenio. Kidiš nis, džešteš bogiem svojego svioto. Stvorco sprzesztrzenie, kstolk, ni vieki, o ovet provo fyziki. O jednok pinio przebudjeniu odrzuco z teo wszystko, jok by teo bilonic. Jok by skoziennie vircucol ze šiebie kolegoloktki, bo bois šieit sviotlo. Dlocego? Guo vyšovono cie d discipling zui, nie d volnošci šnu. Sviot naucil cie, zoe vortošť, teo, co do šije udovodnic, zömierzic, policic. O ešenipsilon nie dojo šije policic. Nie poddojo šije rocunkovi. Ešo bezkzelnie bezuzitecne duplovej logicerinku, viec uznono je zöo diejijecinne. Nice, potrzocno ten sviot, šmiol by šije gordlovo. Lúzie zbudovali fabrike rozumu, o potem duplovej niej zomieskoli jok duplovej viezieniu. Ic ešenipsilon umierojo z broku povietrzo. Pošľúc hoj viec, nie bujšie svojit šnúv. Nie dlotego, zoe ešo mogicne, lil dlotego, zoe ešo prouzive duplovej špošúb, ktorý przerozo tvůj rozum. Sen nie pitov zgode, nie suko oproboť. Mówi si nie rzeci, któryć chniec ces usisec, lil któryć potrzebujes, baj zeypsiloncej pelniej. Kidiš nisi ni šije, zoe spodos, teo nie koro, teo prubo, beypsiloneš naucil šije lotoc. Kidiš nisi ni šije, zoe ginies, teo nie koniec, teo prubo, beypsiloneš duplovej konku norosil šije bezmošek. Vizis, lúzie múvio, sen žeštuciecko odrzecivištošci. Zil niče przeurucil by teo zdoniejo komieni pokozol, co žešt pajd špodem. Moze teo jovo žešt uciecko odprúdi. Moze sen teo moment, duplovej ktorým tvojo duso vresaje múvi glosno, bude jen jokoj což zogluso? Ješli miol by odváge potroktuoc svoje ešenipsilon joko przešlenie. Nie mysticne, lec psychologicne, existenciál, zobocil bis, zoe teo, co nozivos ziciem, žešt cesto dilko cieniem prouzivego zicio. Cieniem rzucoň przes sviotlo, którego bois šije z opolic. Zrób eksperyment. Przes 7 dni zopiszuj swoje ešenipsilon, o potem zodoj jedno pitonie. Co wońc co, zebim zrobil inocej? Nie co zönoco, dilko cegoć co. Bo ešenipsilon ešojok partnerzi duplovej dialogu, którzy przesztoli wierzic, zoeit šlúchos. Ješli zönów dosim glos, usisi srzeci, któryć šije nieš posievos.
I niektóre bedo bolec. Bo próda boli, GDY długo siejo ukrivolo. Zil vlošnie ten bol zjeszt twoim nowym alfabetem. Nice wierzil, zöec zlowiek zjeszt procesem, nie produktem. Esen Y eszo etapami tego procesu, przejściomi miedzi formomi siebie. Teo dlatego cesto eszo nie spójne, pełne szprzecności. Bo ty sem gdzieś szprzecności o duplowej ruchu. Każdy sen zjeszt próba, bajte szprzecności pogodzić, choćby no kilka cwil. Teo laboratorium, duplowej którym twój duch testuje możliwe wersje przysłości. Kiedy wiecznis, że stoisz wśród ruin, teo może nie zapowiesz katastrofy, lecz ociskzenie, może twoja dusza już burzi teo, co dosno przestalo si niż luzic. Zadaj sobie pytanie. CZY teo, co nazywamy moim życiem, żeść naprawdę moje? CZY nie zje sznem kogoś innego. Sznem rodziców, społeczeństwa, partnera, instytucji? Nietzsche mówił, że człowiek cesto staje się więźniem cudzych marzeń. I wtedy jego własne esen Y, te nocne, zaczynają się buntować. Wojn stają się dzikie, nielogiczne, niepokojące, bo co przypomnieć. Teo jo jestem twoim prawdziwym snem. Teo jo wiem, kim możesz być. CZY teo nie dziwne, że właśnie teo, co najbardziej jej nielogiczne, cesto prowadzi nas do największej prawdy. Duplowy sznac, które wydają się absurdalne, tkwici sto poezja dusi. Teo nie sens gdzieścić celem, lecz energio. Nietzsche powiedziałby, nie pytaj, co znaczy taniec. Tanc. Tak samo zjeść ze sznami, nie pytaj tylko, co wań znaczy, lil zobacz, co robi ze twoim cieľem, ze emocjami, ze twoim dniem. CZY pniodoń sznie czujesz się lżejsi, CZY ciesi, spokojniejsi, CZY zonie pokożoń, te odsucio teo język dusi, starsi od szlów. I właśnie duplowej TY momencie, przio cielu, zotrzymaj się i zapytaj sem siebie. CZY potrafie jeskse szluchać tego języka. CZY potrafie zrozumieć swoje własne symbole bez książki podpowiedzi? Bo jeśli nie, teo może nie brakuje si ni sznów, tylko odwagi, baje tłumaczyć po swojemu. Zasubskrybuj, zostań ze mną dalej, duplowy następnych minutach pokaże synci, jak esen Y mogo nie tylko ujoniać, liltes kstaltując twoją świadomość, wpływać na twoje decyzje, a nawet przelomiwać leki, które dotąd uzonnowałeś złoć charakter. Bo może wcale nie jesteś z natury lekliwy, tylko sznis cudistret. Zastanów się, jak wiele razy śniło si ni się, że próbujesz coś powiedzieć, lil głos nie wyszedł. Už to się porusuje, język DRZY, powietrze ze nie mosi. Buzis się ze sercem biocajm jak mlotem I przezwile nie wies. CZY teo BYL tylko sen. CZY twoje życie kosienne właśnie wylolo się na ekran poświadomości. Bo może teo nie przypadek, że duplowej CIN rósnie stok cesto milcis wtedy, GDY cialbis mówić. Może teo nie głos zaniknął, tylko odwaga została uśpiona. Nietzsche piszol, człowiek zeszt CZY co powinno zostać przekroczone. A co, jeśli sen zeszt właśnie TY miejscem, duplowej którym twoje próbuje się przekroczyć, jiliesk nie potrafi. Duplowej którym kwici nowa forma bycia, jak se jecko ucoce się chodzić? I dlatego te esen Y eszo tak pełne nieporodności, tak silnie nieudane, jakby coś duplowej tobie ciolo się narosić, lecz pepowina štreców cio strzimoje PRZY starym świecie. Zwróć uwagę, esen Y, które wracają jak ekhu, nie eszo twoimi wrogami. Eszo jak nauczyciel, który powtarza lekcje, dopóki jej nie zrozumiesz. Nie pio teo, bajcie drecic, lecz BYŠ wresaje się obusil. Nie ze nocy, lecz ze życia przezywanego duplowej polsnie. Nietzsche mówił, że człowiek w szpolceszyn teo twierze zahipnotizowane przez komfort.
I vlośnie SNY esocosem. GDY teo hypnocne zaklecie peka. Dlatego biwają nieprzyjemne. Bo prawda, która przychodzi bez filtrów, zose pijece. Kiedyś nisi zisije, zoe uciekos, o noginiec cobiec, teo nie klotwo. Teo diagnozo. Twoje cielo mówi, zje duplowej napieciu, którego nie rozładowuje. Twój duch mówi, uciekom od siebie, nie od innych. O dejien później znów spiesis sie, wpiczos emocje pajdivon, udojes, zoe kontrolujesz kijas. Silon już cie zno. On cie odwiedionoko, przypomino sisi, nie gesztes mosino. Sen gest onorchio dusi, o onorchio, jok ucinice, nie gest zoniskzeniem, lec buntem przeciw kłamstwu, zoe wszystko gest już usztolone. Teo dlatego warto potrzecno SNY nie jak na filmi, lec jak na rozmowę. Nie jako na spektakl, tylko jako na język, duplowej, który mówi do ciebie języcie. Bo twoja dusa ma właśnie akcent, którego nie zrozumiesz, jeśli będziesz go tłumić teoriami. Nie analizuj snów jak naukowiec rozkładający motajlo na stół. Usios z nimi jak z przyjacielem, który przysedlo północy. Zömecoń, rozkzokroń, lilskzeri. Wysłuchaj go, zanim zaczniesz tłumaczyć. Nietzsche pisał, że prawda nie przychodzi duplowej formie tezy, lecz duplowej formie tanca. I SNY takim tancem, chodźcim, nie kiedy komicim, zilpelnim zicjo. Jeśli nauczysz się z nimi tancić, zrozumiesz, że teo nie wajneszo dziwne. Siłne gest twoje kosienne uporzadkowanie, które udaje sens, a tak naprawdę gest uciecko od intensajności. Pamiętasz, jak duplowej dziejecynstwie śniło si zisije, że możesz latać? Ten sen nie gest przypadkiem. Latanie teo symbol pierwotnej pamięci wolności. Nie chodzi o fizykę, lecz o emocje, o uczucie bycia nieszkrepowań przez obowiązek, przez ocenę, przez moralność, która mówi, nie wypada. Duplowej TY śnie wracać do stanu, duplowej, którym wszystko jest możliwe, a Cezar dnia zanika. Zjejeci potrafią śnić o lataniu, bo jeskzenie uwierzy duplowej grawitacja doroślajc. Zil duplowej miore jak rośniemi, przestojemi śnić o lataniu, a zaczynami śnić o szpadaniu. Teo ironiczne, prawda? Najpierw marzimy o wzlocie, potem boimy się upadku. I duplowej TY štrecu zjemi kole dekody. Nietzsche powiedziałby, twoje SNY nie kłamio, wań pokazują kierunek, duplowej, którym twoje życie się przechylilo. Latanie teo afirmacja, szpadanie teo lek przed afirmacja. Obo cesają tego samego procesu. Nie chodzi o teo, by unikać szpadania, lecz by nauczyć się szpadać ze wdziekiem, jak tancers, który owe duplowej upadku pozostaje ruchem. Właśnie dlatego Nietzsche tak często mówił o sztuce, głos tylko gestcznem, który stal się cieľom. Kiedy arch to twierdzi, robi dokładnie teo, co TY robi z duplowej nocy, nadajek stal całosawi. Różnica duplowej TY, że arch to nie zapomina swojego sznupniu przebudzeniu. On go przenosi na jawie. I teo zest droga do wolności. Nie tłumaczyć snów, lil je realizować. Nie analizować, lil z nimi. Zadaj sobie wiedz dziś pytanie, które możecie ukluć jak nos. Które z moich snów czekają, żebym wreszcie je obusił. Które z moich nocnych obrazów eszo zapiszem życia, które mogłoby BYC, GDY BY przestal się BYC. Bo możesz niso odwadzieje, lil buzis się tworzem. Możesz niso miłości, lil duplowej zjen nie potrafisz spojrzeć duplowej oci drugiemu człowiekowi. Możesz niso wolności, lil trzymos się własnych lankuców jak relikwii. Prawdziwo przemiano nie polega na TY, że coś się i zdarza. Ono zaczyna się wtedy, GDY przyznajesz. Tak, teo ja śniłem ten sen, a wiedz jestem jego autorem. I jeśli jestem autorem,
Teo mogę pisać dalej. Mogę zamienić zakończenie. Tu właśnie w cozi niczym lotem. Nie pio Teo, baj zoniskzic, lil baj przebic murkłamstwo. Jego mlot Teo pitonie. CZY twoje zicie jest interpretacjo, którą cie wzmocnio, CZY interpretacjo, którą cie oszlobio. Jeśli SNY pokazują sisi, że duplowej tobie wcio zdrzemie odwogo, o TY mówisz. Teo tylko fantazjo, wtedy zdrodzios własną moc. Jeśli potraktujesz ten obraz poważnie, zrozumiesz, że Teo nie fantazjo, lecz zapowiesz. Bo SNY eszo próba. Twoja dusza testuje przyszłość, zanim ją odważysz się przeżyć. Pomysl o TY. Śnisz, że stoisz na krawędzi góry, wiatr rozdzieje rosinni włosi, duplowej dol odslon. Serce woli. Zwiesos się duplowej decyzji, szkocic, CZY nie. Buzis się duplowej momencie zaworonio. Duplowej sejen powies. Teo tylko adrenalino. Zil Teo gest twój wełnetrzin ritual odwogi. Każdej nocy kwicis gest szkoku. Każdej nocy stojes na granicy. I któregoś dnia, nie wiedząc nawet kiedy, zrobi Teo naprawdę, duplowej pracy, duplowej związku, duplowej decyzji, duplowej szlowie. Bo sen przygotował cie do tego ruchu. Nietzsche pisał. Stan się TY, kim jesteś. O może Teo SNY właśnie eszo TY procesem sztowania się. Nie przypadkowym filmem mózgu, lil warsztatem dusi, duplowej którym kwicis się bije, zanim pojawisz się duplowej teatr zedżui. I dlatego tak ważne jest, BY nie odcinal tego mosztu miedźisznym dniem. Rano nie pytaj tylko co mi się śniło. Lil czego mój sen cedlo mnie. Coszem Teo bedie coś banalnego. Coszem, rewolucja. Lil zose proziwe. Zotrzymaj się teraz na chwilę. Weź głęboki oddech. I zapytaj, jaki BY mój ostatni sen, którego się wścinie? Co takiego duplowej nim było, że chciałem go zapomnieć. Bo właśnie tem, duplowej wszydliwym miejscu, miejsko twój uwiezioń potencjal. Teo, co próbujesz wymazać, żeś cesto TY, co moglo być je uwolnić. Zasubskrybuj, zostań zoem na dolej. Duplowej następnej cesai przejsiejemi jeskse glebiej. Du miejsco, duplowej którym SNY zaczynają spotykać się z przeznaczeniem. Bo tem, gli je twoje pragnienie i twoje lekitonco rozem, rozisz je coś więcej niż interpretacjo, rozisz je nowe ujo. Coszem SNY zaczynają mówić głośniej, GDY duplowej ZIN stojes się z BY tecycji. Teo dlatego najintensywniejszymi wtedy, GDY czujemy się zagubieni. Bo SNY nie eszo kaprizem, eszo mechanizmem rósnowogi. Jeśli zicie stoje się z BY te jednostronne, z BY te racjonalne, SNY przynoso chaos. Jeśli duplowej ZIN tlumis emocje, noc otwiera ich chtome. Duplowej ten sposób twoja dusza próbuje się wyrosnąć. Nietzsche nazwał Teo powrotem Dionizosza, energii, która rozhodza formi, baj przypomnieć, że zicie nie jest projektem, lecz ruchem. Wyobraź sobie, że kaj jej jesteś opollinem. Uporządkowań, ulozoń, odpowiedzialń. Wszystko ma spać kontrolo. Onoko przychodzi Dionizosz, nogi, siki, z winem duplowej dłoni, śmieje się z twoich harmonogramów. Teo on mówi, przestań tak bardzo próbować BY kimś, bo wresaje szobo. Właśnie Teo zjeje się duplowej sznóc. Apollo ustępuje miejsce Dionizosowi. Rozum klonio się instynktuj. I Teo napiecie między nimi twierdzicie naprawdę. Bo nie jesteś tylko logicznym planem. Jesteś napieciem między dwiema silami, które próbują się duplowej tobie pogodzić. Nietzsche wizjol duplowej TY sens sztuki. Orcz to jest TY, który potrafi pozwolić Dionizosowi mówić duplowej języku Apollo. Cili wyrazić chaos duplowej formie. I Teo jest też zadaniec człowieka,
który naprude szluc swoich sznów, nie zotrzymać się noc hołsije, lil nodoc mógł stort. Zbudować z tego, co sikije, co szpieknego i mocnego. Nie pio teo, baje ujorzmic, lil baj w szpolt wyrzic. Pomysl, jak cesto duplowiesz noc pojwio sije moć w podróży. Wedruje sprzez nieznane miasto, w szpinos sije pio góroc, przemierzo spuszknie, albo stois na brzegu morzo. Teo nie eszo przypadkowe dekoracje. Teo mepi twojej dusi. Każda podróż nie jest metafora ruchu wewnętrznego, którego najwie się boisz. Nie chodzi o geograficzne zemione, lecz o odwagę opuszczenia miejsca, duplowej którym się szkurcilesz. Sen jest twoim wewnętrznym GPS-em, który mówi: drogo dolej istnieje, nawet jeśli nie wiesz jeszcze dokąd prowadzi. Nietzsche pisał, zoec złowiek zeszt, lino rozpieto miedzi cwierzeciem o nad człowiekiem, lino nad przeposzcio. Duplowiesz noc właśnie idzie spinio tej linie. Każdy sen teo krok nad przeposzcio szenšu. Coszem z lekiem, coszem z zokwitem. I każdy twój sen jest kwiceniem duplowej bolonsie. Zebis duplowej sejen nie szpodl duplowej przeposzc automaczmu. Kiedy przyrzec się uwoznie, eszen y mają też swoje rytuały powrotu. Pełne miejsca, które wracają. Pełne tworze, które zmieniają posztocje, zilnioszo te samo energię. Pełne sytuacje, które ciągle nie mają rozwiązania. Teo eszo twoje nie zamknięte rozsyjają. I nie zanikną, dopóki nie znajdzie jest dla nic decyzji. Bo eszen y nie znają przeszłości ani przyszłości. Wain zjeją się zuse teraz. Wiec jeśli śnisz coś, co wydaje się poszodzić przed let, teo znaczy, że teoż przed let nadal duplowej tobie zje. Coszem śnisidzi się domze zjeje ciństwo. W co zizdu środko, zil coś jest inne. Sajoń przeszuniete, drcwi duplowej zjeli psylonem miejscu, ono sztricu ktoś miesko. Ten ktoś teo ty wersjo, którą zosztwilesz, kiedy doroślesz zebe te sypko. Nietzsche noc wolbi teo wiecnim powrotem, nie duplowej szensie koszmicnim, lec psikicnim. Wszystko, co duplowej sobie porzucilesz, wroco, ozje zrozumies. Sen jest mechanizmem, który przypomina syni, że nic duplowej tobie nie zanika, dopóki tego nie ukochos. I tutaj zaczyna się coś głębszego. Sen nie jest tylko językiem, lil przeszczerdzenia miłości. Nie tej romantycznej, lecz pierwotnej, miłości duszomego siebie. Duplowej zjejen łatwo tę miłość zgubić. Wsztojes, mierzis się z jej obowiązkami, z cudzymi oczekiwaniami, z własnym ego. Sil duplowej nocy nie ma wydałni. Duplowej nocy jesteś sem ze sobą. I wtedy twój sen może wracaje cie obiec. Może powiedzieć, nie musisz BYC doskonaj. Musisz BYC prawdziwy. Nietzsche pisał, uibi się narodzić, trzeba najpierw zoniskzić siebie. I eszen y eszo ty oktem zoniskzenia. Rozrywają twoje moszki, twoje pozy, twoje rol. Zilnie pnioteo, BY się rozpod, tylko pnioteo, BY zobacil, że nimi wcios coś oddycho. Bo teo, co naprawdę twoje, nie może zostać zoniskzone. Można zburzyć tylko teo, co było iluzjo. Zostanów się wiec, CZY mos odwagę sznić siebie bez moszek? Bez scenariusza? Bez filtro? Bo dopiero wtedy sen stoje się prawdziwo bromo. Bromo nie otwiera się dla TYCH, który co przewisiec, co zoboco. Bromo otwiera się dla TYCH, który idą z puszczmi rekami. Zadaj sobie pytanie. CZY naprawdę chcesz wiedzieć, co twoje eszen y próbują si nie powiedzieć. Bo jeśli tak, teo musisz BYC gotów usłyszeć teo, czego duplowej sejen BY nie przyjal. Coszem teo prudo o twojej słabości. Coszem o twoim egoizmie. Coszem o twojej odwadzie, której nie śmiesz nocwać.
Zilzó se teo prúdo o tobie, nie osviecie. O sviot sie zömienio, kidi ty sie zömienios. Nie dlatego, że on naprude sie przeszuwa, lil dlatego, że twoje spojrzenie stoje sie inne. I esen eszo pierwszym krokiem tej przemioń. Bo zanim zömienis cokolwiek duplovér zecivistości, musis zömienić sposoby, duplové jaki josnis. Nicze powiedziałby, szni odważniej. Nie więcej, nie cesajej, tylko odważniej. Pozwól sobie sznic rzeci, których się boisz. Nie odwracaj wzroku, kiedy sen pokazuje si twoja ciemność. Tem, gdzie je boisz się potrzec, ceko twoja wolność. Owiec zrób teo. Zrób ten jeden prosty gest. Zanim zaczniesz, zamiast modlitwy, powiesz sobie. Nic w tej nocy przysieje je prudo, któro jestem duplowy sztonie zönieszc. Teo wystarczy. O rano, kiedy się obudzisz, zapis wszystko, ovet jeśli teo bedie tylko jedno słowo. Coszem jedno słowo zwie rokoj kontinent. Nietzsche piszol, że każdy wielki myśliciel jest tlumocem swoich snów. Może wiec filozofio zocino się nie duplowy książkoc, lil duplowy lusku, mie dziś nemo przebudzeniem. Może największa rewolucja zocino się wtedy, gdy człowiek wresaje zocino rozumiec, co sem duši bije móvinoko. I duplowy ty momencie zotrzymoj się jest kseroz. Zodoj sobie pitonie. CZY zje sznem, który jest mój, CZY sznem, który mi narzucono? Bo jeśli teo drugie, może nocedl coś, żeby się z niego obudzić. Zoszton zöemno dolej, zoszubskrybuj, bo duplowy następnej cesai porozmwijomi o ty, jak świadomie współtworzyć swoje esen jak używać jako narzędzie przemioń, a nie tylko przypadkowych obrazów. Bo jeśli naprawdę nauczysz się sznic, nauczysz się z y. Świadome sznienie, teo brzmi jak paradoks, prawda? Jakbyś miał być jednocześnie autorem i widzem tego samego filmu. Zil właśnie duplowy ty paradoksy zocino się coś niezwykłego. Przebudzenie wewnątrz snu. Nie chodzi o zjawisko lucid dreamingu, duplowej sensie technicznym, lecz o coś lepszego, o duchowe przebudzenie duplowej miejscu, gdy je nie obowiązuje prowodnio. Nietzsche powiedziałby, jeśli potrafisz być świadomi ovet duplowej śnie, potrafisz być wolni ovet duplowej życiu. Bo teo ten sam mechanizm, bycie obecnym wśród iluzji. Świadome śnienie jest wiec nie tajl kontrola nad snem, ile treningiem obecności. Nie zömienie z obrazu, tylko uczysz się go widzieć takim, jaki jest. Bez leku, bez oszodu, bez potrzeby ucieczki. Zacznij mi od prostego gestu. Gdy klodies się szpoc, przypomnij sobie jedno zdanie. Jeśli przyjdzie sen, będę go pamiętać. Nie jako rozkaz, lecz jako zaproszenie. Twój umysł potraktuje teo jak klucz, którym otworzysz drzwi pamięci. O rano, gdy się obudzisz, zanim rusisz rekopinio telefon, zatrzymaj się. Lez spokojnie. Niech sen wróci. Nie próbuj go złapać, pozwól mu samemu pierze jeszcze. On wróci wtedy, gdy poczuje, że nie chcesz go zdominować. Nietzsche mówił, że prudo nie przychodzi do tej którzy agonią, lecz do tej którzy potrafią na nie czekać. Esen eszo jak prudo, nie znoso pośpiechu. Potrzebujący si. A ciso jest dziś luksusem. Dlatego sen stoje się ostatnim miejscem, duplowy którym duso może oddychać. Kiedy nauczysz się potrzeć na swoje esen nie jak na zagadkę, lil jak na przyjacielo, zacnie się mogio. Zauważysz, że niektóre esen przychodzą duplowy momentoc w przelomu. Nie dlatego, że eszo proroce, lecz dlatego, że twoja poświadomość czuje przyszłość szybciej niż twoja świadomość. Teo, co nazwiesz intuicjo, jest właśnie ty przeczuciem,
które rodzi šije duplowieš noc. Síl uvogo, tu trzeba odwogi. Bo jeśli naprawdę zacniesz szluchot swoich sznów, nie zuse usisi z teo, co ci olbis. Cošem pokazo sinni coś, co przeci twojemu wizerunkowi, twoim plenom, twoim ambicjom. Cošem powiedzio, teo, co robis, nie jest już twoje. I wtedy mos wybór, zignorując albo poszluchot. Większość ludzi wybiera teo pierwsze. Nicze powiedzi olbi, bojo šije vlošnej prudi bortje i jej niz šmierci. Zil jeśli wybierze z teo drugie, poszluchonije, zacnie šije transformacja. Nie gwałtowno, nie teatralno. Citho, sil nie odwracalno. Zeo uvoz, zeo ešen y cesto uzivojo symboli šmierci. Umieros, vizis pogrzeb, zönikos, rozpodos šije duplowej proc. Większość ludzi buzi šije przerozono, bo myslo, teo zeel y zönok. A teo nie jest zönok konco, tylko zönok przejścio. Śmierć duplowiesz nie teo najcisci symbol odnowi. Teo twojejo, które już spełniło swoją funkcję, ustępuje miejscu nowemu. Nice piszol, trzeba jest mieć duplowiesz obie kijas, baj norosilo šije gwiazdo toncoco. Zil zonim gwiazdo šije norozi, ster niebo musi šije špolic. Pamiętaj, sen nie zabija. Sen transformuje. GDY sznisini šije, zoe umieros, teo zönoci, zoe jakoś coś ciebie przesztolo już walczyć z TY, co nie uniknione. Teo nie kleszko, teo ulgo. Teo miejsce, duplowej którym przeszto jest udowoc, zoe mozes wszystko kontrolować. I właśnie wtedy zaczynasz oddychać głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Ešen y ucocie, jak umierać pio kawalku, zebis duplowej jen mogl z y koim szobo. Umiero ego, moszko, sztrec, perfekcjonizm. Rodzi się czysto obecność. I może teo właśnie dlatego tak wielu ludzi nie pamięta swoich snów, bo nie eszo gotowi zobaczyć, jak bardzo się zmieniają. Nicze powiedział, największym wydorzeniem twojego życia będzie teo, GDY przesztonie z siebie siebie. I ešen y eszo to próba. Bo vain eszo lustrem, które nie kłamie. Duplowej jen potrafis ukryć gniew, duplowej jeszcze y pozadanie, zazdrość. Zil duplowej nocy wszystko wraca duplowej czystej posztoci. I jeśli mos odwagę spojrzeć duplowej teo lustro, bez pogardy i bez dumy, zaczynasz poznawać siebie naprawdę. A kiedy poznajesz siebie, zaczynasz mieć moc. Bo moc nie rodzi się z dominacji, lecz z przejrzystości. Z bycia świadomym swoich chcieni. Nice nocwolbi teo transmutacja energii, przemiana bólu duplowej sile. Ešen y uco tej alchemii. Pokazujo sinni trucizne, BY nauczył się z niej robić lekarstwo. PRZY się temu, co cie najbardziej jej nie pokoi duplowiesz noc. Cesto właśnie tem kryje się twoje nieużyte złoto. Bolek zeszt tylko energia, której jest nie nauczyłeś się kierować. Kiedyś niso potwierdze, nie uciekaj. Odwróć się. Zapytaj, kim jesteś. Może teo coś ciebie, które wircucileś ze serca, bo kiedyś było i zlo, brzydko, nie dużo akceptowania. Zil dopóki jej nie przyjmiesz, będzie wracać duplowej przebrany kosmoru. I wtedy widorzo się coś, co nicze nocwolbig oktem twórcej odwogi, przyjmujesz swojego potwora. Nie pnio teo, zebi sztoc się nim, lil zebi przesztoc przed nim uciekać. Bo duplowej każdym potwierdze jest sila, która czeka na twoją zgodę. GDY jo przyjmiesz, przesztoje BY demonem, a sztoje szyjesz przymierzencem. Ešen y eszo wiec skolo integracji. Nie walcz z nimi, nie tlumic, nie oceniaj. Rozumwijaj. Duplowiesz noc ucis się języka, który loci przeciwieństwo. Światło z ciemnością, rozum z instynktem, meszkość z kobiecością, bożkość z ziemią.
I teo właśnie tej jednożci rodzi siec zlowiek kompletni. Nie doszkonoj, nie swiech, lil prozivi. Duplové ty miejszcu ciolbim, zebis zotrzymol sieno sedin pitoniu. Hok, który wbio sie duplové tvojo sviodomošc i nie pocvolo jej špot spokojnie. CZY no pełnoc ces sie obuzic. Było przebudenie teo nie komfort. Teo ogien. Teo rozpod iluzji. Teo zrozumienie, że nie mojuz odwrotu. Jeśli rozzobocis siebie naprawdę, nie beddies duplové štonie wrócić dusznu, duplové którym udojes, że nic nie wies. Zilvlośnie teo dzieść wolność. I teo dzieść sens. Bo, jak mówił Nietzsche, wolność zlowiek teo ten, który umie mówić to k swojemu przeznoceniu. O twoje przeznocenie przemwio du ciebie noko. Zošton zöemno, zošup škribuj, bo duplové noštepnej cesaj przejsieje mi jeskse glebiej. Du miejszco, gleje ešen y przesztojo by c dilko odbiciem, oštojo šije tvorcom oko, zdolno zömieni o crzeciwisztość. Bo prozivi šekret šnúv nie polegono ty, zöe což si nie pokazujo. On polegono ty, zöe uco cie tvörzic. Tvörzenie, teo šlovo, które brzmi jak biszkwico. Duplové noci, GDY šnis, dzież tvorco doszkonoim. Nie potrzebuje snorzedzi, warstotu, pieniedzi oni oproboć. Svioć rozjošije duplové šekunseije, oprovo ištnienio zömienio šije pain twoim špojrzeniem. Duplové šnie nie możliwego. Dlocego wiec, buzot šije, zopominos, zöemos duplové šobije te šomomoc. Dlocego, škoro potrofi stvorcoc ušenize misli, pocvolos, baj dziejen zredukoval cie du roli observatoro? Nietzsche poviediolbi, tvoje zicie teo sen, który ošmielil šije trvoc. Wiec pitonie nie brzmi, CZY šnis, kilko, jak šnis? Bo wieksość ludzi sznicu dże ešen y. Šni teo, což polecenštvo uznalo zöo šukceš. Šni wartości, które ktoś im wlozil do głowy, zonim nauczyli się mówić gnie. Ich sen jeść cudzysłowem. Oprzecie z Mozes sznic bez cudzysłowu. Mozes sznic wlośnim alfabetem. Wizis, ešen y ucocie, zöe wszystko, co wizis, jeść tylko interpretacjo. Zömienios interpretacje, zömienios sviot. Teo nie metaforo. Teo prokyko. Nietzsche nazywał teo gwolo moci, nie wolo dominacji, lec wolo twörzenio zönocenio. Sviot nie moszęszusem ze siebie, sens jeść jelem twojej odwogi. I wlośnie ešen y eszo miejszcem, geije kwiciste odwagę bez ryzyko. Tem wszystko jeść pleszticne, bo sens jeść pl y. Zil Nietzsche osztrzegol. Ten, kto potrafi twörzić sens, musi umieć także niskzić ster sensi. Bo nie stwörzis nowego sviota, jeśli bois się zburzić steri. Duplové šnoc dzieje się teo naturalnie. Dom się woli, krajobraz zöniko, luzje odchodzo, ty ginies, baj się norozic. Teo ritual tvorcej destrukcji. I wlośnie teo powinno się dziejać z duplové zejen. Sviodome zicie jest przedluzeniem sviadomego sznu. Każdy zejen może by jak sen. Duplové którym przesztojes reagować automatnie, ozocinos wybieroc. Przypomnij sobie sen, duplové którym wszystko się rozpadalo. Budinek, most, ciolo. Teo nie bilo katastrofa. Teo by pokaz. Twoja pożwiodomość demonstrowalo sinni, że trzymos się formi, którą już niemo duplové sobie zicio. Duplové zejen nazivos teo i bezpieczeństwem, stabilnością, kariero, relacjo. O duplové noci twoja duso mówi, teo już martwe. I wtedy, duplové sznie, rozpodo się wszystko. Zil duplové ty rozpodie jeść coś pięknego, wolność. Nietzsche piszol, nie bój się ruiny. Duplové nie zocino się architekturo nowego duco. Ešen y teo właśnie te ruino. Skeno,
no której twoje stereo šije rozpodo, baj zrobić miejsce nowemu. Nie musi z tego naprwioc. Musi z tego zobocic. I jeśli naucis šije wizjec z otworkim sercem, zocnie stwierdzić to gzenojwie. Twierdzenie nie gest luksusem orkštów. Teoż poszubyzycio. Każdy gest, każde słowo, każdy wybór teo ok twórcy. Pitonie brzmi, CZY twierdzi z leku, CZY z emocji, lek twierdzi kopie, moc twierdzi oryginoj. SNY eszo twoim laboratorium oryginalności. Temnie może sudowoc, że gestes kimś innym. Jeśli wiesz nie udojes, obraz się rozpuskzo. Bo sen nie znosi kłamstwo. I właśnie dlatego tak wielu ludzi boi się swoich snów. Bo duplowej sznocch nie można grać roli. Tem gestes obnozoń. Nie most tulów, pozycji, statusu, followersów. Most tylko siebie. I teo przerozo. Bo nagle okazuje się, że nie wiesz, kim gestes, GDY nikt nie potrzi. Sil teo tez gestor. Bo ze tej nie wiedzi rodzi się twórco. Nic se mówił. Sten się orkšto swojego zycio. Teo nie slogan. Teo wesłonie. Orkšto teo ten, kto potrafi potrzeć no swoje doświadczenie jak no twierdziwo. Kiedy coś boli, on nie pytać dlaczego jo. Tylko co mogę z tego zrobić. Tak samo dzieje sen. SNY nie tłumaczy bólu. SNY robi o z bólu obraz. Jeśli wiec chcesz naprawdę zrozumieć siebie, nie analizuj tylko tego, co się wydarzilo. Zobacz, jak twoja dusza teo maluje duplowej nocy. Tem zenojche jest wskazówki, jak przekstolcić cierpienie duplowej zönocenie. Bo cierpienie bez zönocenia jest tortura. Uil cierpienie, które dostaje sens, staje się inicjacją. I właśnie teo robi o SNY. Nadają sens rzeczom, które wydają się bez sensu. Pokazują sinni formę, zanim jeszcze pojawią się słowo. Wyobraź sobie sen, duplowej, którym trzymał z duplowej dłoni od popióły. Nie wiesz, skąd się wziął. Lilcujesz, że teo, co szplonęło, było kiedyś twoje. Teo nie jest tylko obraz sztrać. Teo jest lekcja. Ogien, który cię szpalił, odciskil przesztrzen pajd coś nowego. Popióły teo dowód, że przetrwałeś. Że już nie jesteś ofiarą ognia, tylko jego strażnikiem. Nietzsche pisał o gwieckim powrocie, idei, że wszystko, co przeżywasz, będzie powtarzać się duplowej nieskończoność, a znauczysz się mówić temu tak. Seno popiele teo właśnie ten moment. Nauka zgody. Bo dopóki walczysz z przeszłością, ona wraca. Uwil kiedy ją obejmiesz, przestaje cię prześladować. Teo samo dzieje się duplowej śnie. Dopóki uciekasz przed powracającym obrazem, on rośnie. Sil GDY go przyjmiesz, zanika. Bo jego misja została spełniona. SNY eszo wiec językiem transformacji przez zgodę. Nie musisz z nimi walczyć. Musisz z nimi współpracować. Bo teo nie eszo obce bojti. Teo jesteś TY, który mówi do siebie duplowej in dialekcie. Dialekcie symboli, emocji i archetypów. Nietzsche BY poeta świadomości. GDY BY ZY dziś powiedziałby. Twoje SNY teo poezja, która pisze duplowej tobie zycie. Nie cenzuruj jej. Cytaj ją na głos. I może właśnie na TY polega przebudzenie. Na umiejętności cytania własnej poezji bez wstydu. Na TY bajnie chować swoich wizji z ironią. Bo ironia jest tylko moszko strecu. Zatrzymaj się teraz, naprawdę. Bez oddechy pomysłu nie, który nie daje ci spokoju. Nie próbuj go rozwiązać. Pnio prostu go poczuj. Poczuj emocje, które duplowej nim drzemie. Co ono chce, BY zrobił? Czego si brakuje duplowej zyciu? Że noc musi si teo przypominać? Teo pytanie jest jak iskra.
bo jeśli zenoj se jes odpowiesz, zemienišie nie tylko twoje myslenie, lilkoj špošu bybicio. Zošubškribuj, zošton zoemno dolej, bo duplové noštepnej cesai vejchie mi duplové sem šrodek tego sekretu. Jok ešen y uco cie mówić tok, ziciu, ovet wtedy, gdy wszystko widoje šije upodoc. Bo teo vlošnie wtedy, duplové ruinoc chšenšu, zocino šije prouzivo moc tvörzenio. Afirmacio. Teo šlovo brzmilogodnie, niemol bonolnie, o jednak kryje duplové šobije dynamit. Bo afirmacio duplové duchu niechczego nie jest akceptacja dla komfortu. Nie jest tyem ciepim zdoniem, które powtarza z duplové lusztrze, baj šije pociesic. Afirmacio teo krzyj dusi, któro naucilo šije mówić tok, wszystkiemu, ovet bólowi, ovet chaosawi, ovet temu, co widowolo šije bez šenšu. Ešen y uco cie tego rodzaju afirmacji. Nie przez szlowo, zil przez doświadczenie. Duplové sznoc nie wybieros, co šije widorzi. Mozes lotoc, tonoc, krzicec, umieroc, szmiok šije, plokoc i wszystko teo dzieżce sajo jednego tonco. Sen nigdy nie pito, CZY ces. On pnio prostu šije dzieje. I teo vlošnie jest lekcja afirmacji. Zicie też šije dzieje. TY Mozes tylko nauczyć šije mówić mu tok, ovet wtedy, gdy jego tm cie przerozo. Nietzsche piszol, powiesz to każdemu cwilowemu istnieniu. Teo jest najwyższe zadanie ducho. Owiec sen jest treningiem tego ducho. Każdej nocy ucis šije zgody i nie poszajunej rezygnacji, lil oktunego ucestnictwo. Bo prouzive tok, nie jest szloboszcio, jest odwogo. Pomysl o TY, gdy duplové nie dzieje šije coś bolesnego, nie Mozes nocišnoc przeciszku pouzo. Musi przez teo przejść. Musi z teo przezic. I teo przezicie, jest klucem. Bo duplové jen tok cesto uciekos od konfliktu, od emocji, od prúdy, od šiebie. O sen nie dojesi zi uciecki. On zamyko drcví mówi, zošton. Zoboc teo. Teo zjeszt twojo nocno terapio, twojo konfrontacio z TY, od cego uciekoleš duplové svietlednio. Nice nie zenošul uciecki od rzeczywistości. Gorsil TY, co szlob, nie dlatego, że cenil przemoc, lil dlatego, że wiedział, uciecko cinic zlowieko martwim. Ešen y eszo jego szprzimierzencem, nie pozwolojo sinsi umrzeć duchowo. Gu ovet duplové najciemniejszym śnie což duplové tobie wcios cuje, wcios reaguje, wcios zije. I teo wcios, jest bożkie. Kidiš nisi nie šije, że upodos, o zöje mio nie noc teo nie koro. Teo nauko że eufonio. Bo moze wcale nie spodos, tylko ucis šije zwierzic przesztrzeni. Kidiš nisi nie šije, że ktoś cie zdrodzio, moze teo nie historio kim šinim, tylko przypomnienie, że TY sem zdrodile šiebie, swoje wartości, swojo proude. Ešen y nie eszo luštromi svioto zeunetrznego, eszo luštromi twojej wierności szobie. Nice napiszol, zlowiek slochetni zeszt wierin szobie, ovet jeśli sviot šije šmieje. Ešen y pokazujo sinji, gei je zdrodileš te wierność. Botem, gei je klomies szobie duplové zejen, noc viciogo rocunek. Afirmacio zocino šije od tego rocunku. Bo zonim powiestok, ziciu, musi sviediec, cemu wcześniej mówileš nie. Zoštonów šije, ile rozi duplové ziciu mówileš nie, że štrecu, o nie ze modrošci. Ile rozi odrzucoleš sonše, cviozek, geszt, przygode, bu widowolo sinni šije, że teo nie dla ciebie. Ešen y wrocojo wtedy, baj sinni pokozoc, że wcios jest coś. Że wcios Mozes powiediec tok. Zil tok, nie wciążkie jest brutalnie skzere. Teo nie uśmiec du komeri. Teo tok, wobec wszystkiego, tok ze wobec tego, co boli.
SNY esho kviceniem tej brutalnej zgody. Było nie Mozes Wibielic, Zretusovoc, Ukryc. Wszystko dzieść nogie. O mimo teo trwo. I TY trvos. Teo dzieść shilo. Viobroz szobije, zoe štoj svíšnie duplovej deskzu. Ubronio mokre, zimno przeniko ciedu košci, blotoši jego koštek. Cujes diskomfort. Zil zomiošt uciekoc, zošto jes. Potrzisno svoje dlonie, no kropl špivojoce pio škorze. I nogle cujes spokoj. Bo niemo juz volki. Bo desk nie dzieść twoim wrogiem. Bo teo tez zicie. Teo zjeść vlošnie afirmacio. Nie uciecko od bólu, tylko zrozumienie, zoe bol tez žešť cesajo ciebie. Nice mówil. Blogošlvioň ten, kto potrofi šmiok šieze cierpienio. Bo ten zlowiek geszt wolń. Nie dlatego, zoe cierpienie zaniknelo, lil dlatego, zoe przesztolo go definiować. SNY uco cie tego szmiechu. Kidyś nic coś absurdalnego, śmiesznego, zivocnego ju teo twojo duso przipomino sisi, zoe owe tragedio žešť tylko cwilovým ruchem duplovej wiek symptomku. Vizis, nicze nie ciol, BY skzeszliwi duplovej šenšie povierstvoň. On ciol, BY pelň. BY potrofil pomiešcic wszystko i ekštoze, i rozpoc, i cise, i hološ. Bo dopiero wtedy siešteš naprúde ZY duplovej Y. I SNY esho tvojim treningiem tej pelni. Pomietos Mozesen, duplovej ktorým vidioleš šomego šiebie z boku? Teo jeden z najštorsiť symboli przebudzenio. Bo kidy víš nie zocinos viziet šiebie zönoci, zoe tvojo sviodomosť rozserzo šie pozoingu. Što je šie observatorem i uceštnikiem jednocešnie. Teo vlošnie ten, o ktorým mówil Nietzsche, GDY pišol o nodslovieku, ištocie, ktoró przekročilo dualizm. Bo prozivo moc rodzišie vtedy, GDY nie dziešteš just tylko o ktorém duplovej svojim ziciu, liltok zerezizerem. Zil uvogot Teo nie zönoci, zoe wszystko kontrolujes. Teo zönoci, zoe rozumies, is kontrolo žešť ilúzio. Zoe zomiošt trzimot šie kurcovo šteru, zocinos v špolprekovot zeviotrem. I wtedy sen przesztoje BY Štoje šie dialogiem. Nietzsche napišol. Duc, ktorý mówi tok, tonci zélošem. SNY uco cie tego tonco. Cošem provodi cie zicie, cošem TY provodi zicie, lil muziko žešť v špolno. I duplovej TY rytmie niemo bledov. Dzieść tylko rúc. Zotrzimoj šie teraz novile, bo tu zocino šie najvozniejsze pitonie. CZY potrofi spoviediec to k svojemu vlošnemu šnieu ziciu? Nie temu, ktorý inni si ni napišoli, nie temu, ktorý vidoje šie rošodň, tylko temu, ktorý naprúde plonie duplovej tobie. Bo SNY nie pňo teo przicozio, BY je analizoval. Vain przicozio, BY šie vresaje odvázil. Zošup škribuj, zošton zoemno dolej, duplovej noštepnej cesai pujsiejemi jeskse glebiej. Zobocimi, jok SNY uco cie mówic tok, losavi, jok štojo šie moštem miedi tvojim prognieniem o przeznoceniem. Bo GDY zrozumies, zoe teo nie TY šnis SNY, lil SNY šnio ciebie, wtedy zocino šie prouzivo wolnošc. I teraz, kiedy dobrneliš mi do konco tej nocnej podróży, zotrzimoj šie novile i oddychoj. Go wszystko, co dyš usisoleš, nie dzieść teorio, teo zoprosenie. Tvoje SNY nie esho koprizem biologii. Nie esho tez mogicno przepowiednio. Esho rozmowo. Rozmowo twojego ducho z tobošomim. O kozdy sen, ovet ten najsilniejsi, nie šie pitonie. CZY tiež gotów usisec šiebie. Nietzsche poviediol. Ten, kto naprúde šni, žešť blízej zicio nis ten, kto nikdy nie zošipio. Bo šnie nie, teo nie tylko nocný teatr obrazov, teo forma odvogi. Teo špošoby,
Duplové jokizicie kvici tvojo sviedomošť, oznouci šije múvictok, kozdej ch. Tvoje ešen y niet co, zebi svierzil. Co, zebi spomí. Tejbe ľudí. O ješli zopomietos tylko jedno rzec z tej rozmowy, niet teo bedie teo. Tvoje ešen y nie ešo od ciebie oddielone. Teo ty tiež it ciogiem dol. Kozdego ronko, gdy otvieros oci, nie u konci šije sen, on pmio proštu zemienio forme. Rono zicie što je šije jego kontinuacio. Ty decaidujes, CZY beddiesko v špoltvörzic, CZY tylko obserwowoc. Bo prozive przebudzenie nie noštepuje osvicie, ono zocino šije vtedy, gdy rozpoznaje šiebie duplové šnie i movis. Nice vierzil, zoec zloviek, ktorý potrofi šnic sviedomie, potrofite ZYC sviedomie. Bo sen zešt miniaturozicio, obieter zeci ešo zogotkomi, które štojo šije piekne dopiero vtedy, gdy przesztoje svimogoc, by BY prošte. Im stvör. Viec kidy diš polozis šije špoc, nie traktuj noci joku ciecki. Traktuj jo jok rozmove. Niet kozd. Ikéd. Kid ješen. Kie. Bo najvieksi sekret, ktorý ešen y próbujo sinni zdrodic, žešt prošť i jednocešnie przerozojoco potezň. Teo ty džešteš svojim šnem. Teo ty tiešteš ty, ktorý šni sviot. I kidy vresaje teo zrozumies, zoniknie granico jedinoko od niem. Zrozumies, zoe wszystko, co cie otoco, lúzie, výbory, przipotki, teo symbole vieksej opoviešci, któro tvojo duso tvörzi od zose. I vtedy już nie bedie spitol, co teo zonoci, tylko jok moge teo przezic piekniej. Bo jok pišol Nietzsche, sten šije poeto svojego zicio. Nie cekoj, o zlošnopise si skenorius. Nie pitoj, co zonoci sen. Sten šije jego ciogiem dol si mnoj vie. Nie kozdo tvojo decajzio bedie jok geštví šnie. Voľň, nie przewidi voľň, prouzivi. Nie boj šije, ješli nie rozumies wszystkiego. Prouzivo modrošc nie polegono zrozumieniu, lilno zoeufoniu. Bo sen ješt dovodem, zoe duplové tobie ištnieje porzodek vieksi niz rozum. O ješli noucis šiemu ufok, zénojchie je spokoj, ktorego nie do sinni zoden plen, zodne zobespiecenie, zodne prvo. Niec viec od ziškos do nocbedie tvojim nouci cielem. Niec tvoje ešen y przipominojo sinci, zoevcios mozes šije tvörzic. Niec kos do ciemnosť što je šije miejšcem, duplové ktorým dojrzevo sviotlo. O kedy šije obudis, nie przerivajšnu. Ich dolej. Zéto šomo odvogo, zé šomim šercem, zéto šomo ciekvošcio. Bo prousive przebudenie nie koncišnu. Prousive przebudenie, dopiero go zocino.